Dead on arrival ang 57 anyos sa dating konsehal kan Pili Camarines Sur na si Rodel de Vinagracia matapos sa tambanganin riding in tandem sa kahalabaan kan Jeremiah Street, Barangay Cadlan, mag-alas 9 nin banggi kan Sabado, Nobyembre 19. Sigun sa Camarines Sur Police Provincial Office, kakaabot pa sana kan biktima sa saindang residensya. Asin kan pakababa ka inisa sa iyang bihikulo, pinagbabadil na ini kan riding in tandem. Tama nin bala sa tikab asin iba pang parte kan sa iyang hawak ang tulos na ikinagadan kan dating opisyal. As of now po, nagkakandak po ng mga review ng mga CCTV footages yung ating investigator regarding dyan para magkaroon po tayo ng lead doon sa suspect kasi doon based doon sa nakuhang footage ng mga suspect is full face po kasi yung ginamit na ano nila helmet. Dugang pa kan tagapagtaram, politika asin personal na da ipagkakasinabutan sa pamilya ang pirasa na sa mga pigiling nindang motibo sa panggagadan kay Di Vinagracia. Ang masasabi lang po muna namin, ma'am, is well-planned po yung pagka-execute. So, probably pinagplanuhan po ito. Sa presente, nagpapadagos pa ang investigasyon kan otoridad sa pangyayari. Nagpapadagos man ang pinagigibong hot pursuit operation kan otoridad nga ni madakop ang mga kagibo. Para sa mga storyang tatak, Bicol, Mariel Lorenzana.